Mouloi ókkole foijjonto zoutuk lode, astagfirullah. Ó Allah, ó Allah, keyamotor ki nomuna? Nam diyé de mouloi, foredde kuruta zubba, biya goribar sóto urottú, hóde añáre dui thikil cúna no dibo né? Añáre ek thikil no dibo né? Ítarar mazé, ítarattú añáre hoón no dibo né? Afsus, terfalor tole. Mazí hodún nai, kemfe kemfe ze mazí, ítararó bul truti asé osónkyo. Alem ólor gán age hoi. Alem ulama ítarar ham ki? Nizor decólla maya, muhábbot, bálobacá kiyá alem ólottu sristi noór. Ítara kemfe kemfe madrasa gorér, lubot fori giyé sañdat. Ene madrasa ekkán gorí, bái uggúa, attiyo sozon uggúa bidecót táile, bodda, añí ekká madrasa goijjí niya, eçé 20-30 moloi raikké niya, eçé goru lager niya, eçé sóol lager niya, eçé eén lager niya, cúdu magat, cúdu magat, cúdu kúzat, ítar zindigi zargói. Decólla honó maya ebong muhábbot tattú nái. Eé, fuasá Kuran cíkka goríbolla madrasar dorhar asé. Tái bóli edin madrasar proyozon nái. Ekkán kemfot madrasar dorhar asé mone goró 10cán. Eçé 10cánottu beci onnán dorhar nái. Mone gorón 34cán kemp miliyóre hazor, haze baze bála gorí foróde éilla hazor madrasa 10cáne zotesto. Háfezkána óit faribó, 40, 50, 100tán somosya nái. Kuran háfez goríbolla háfezkána beci lage. Kintu madrasa evelebel dorhar nái. Tui madrasa zun gorér, ítara madrasar lubot fori giyói, sañdar lubot fori giyói, hórator lubot fori giyói, baittu aní madrasa dahái dahái háiyore nizor decór sinta, cetona, bálobacá ziyán asé yían zargói. Bazi ól. Yían tuáñrar yíanolla hoiddí, alem ólor doc didde no. Madrasa ekkán gorí íte sañda tuli zehón goijjé, eçé madrasar moloiye moloiye hoijja diyé. Moloiye hoódde, moloi Abdur Rohmane zodi madrasa ekkán gorí fare, añí moloi Hákim Ali ekkán gorí no faittám. Hákim Ali hoijja di, Sodur Rohmane hoódde añí ekkán gorí no faittám ká. Sodur Rohmane Ali hoijja di, Ali Sinna hoódde añí ekkán ká gorí no faittám. Ali Sinna Ali hoijja di, Nur Husene hoódde añí ekkán gorí ká no faittám. Udahoron, mesal, éilla ekkán madrasat 10 alem táile, un uggúa loi uggúa hoijja diyóre ude madrasa gorí feladde. Ehón madrasa gorón nan zoruri, na nizor zatire, nizor decót mazé firi zaibolla agroho toiri gorón zoruri? Ehón agroho toiri gorón zoruri. Ke, añí mone gorídde, Rohingya alem ólottu fonná foron nan dorhar short course ot. 12 bosóre uggúa alem ó. Tuáñra Bangladecór modde 12 bosór fonná foró de éilla madrasat no foijjó. 6 bosóre alem ó de éilla madrasat foró. 6 bosóror bútore alem ói zagói de short course íba lo. Kiyá? Tuáñra dirgho cómoi fonná fori alem óito zai, nizor decór bálobacá, nizor decór antorikota, nizor decór muhábbot yían tuáñrattú zaibói. Etollá nizor decór antorikota loi hádis Kuran buzí, jihad buzí, nizor oton uddár gorí lode yían buzí, sádinotar maddóme, rokto diyar maddóme nizor dec orjon gorí fare de, ei muhábbot, ei bálobacá foida goríbolla añí mone gorídde, tuáñra short course or maiddóme alem ón nan zoruri. Alem ólor arekkán hoi, kempot ze cómosto alem ól asé, tuáñra zoutukore bondó gorí no faro. 2016-17 salot zehón osónkyo Rohingya Bangladecót aigiyói, kiccú nai. Tuáñra ki ki arai felaiyó? Dón ó araiyó, doulot ó araiyó, sosompot araiyó, somosto kissú araiyóre Bangladecór mazé zan basaibólla tuáñra asroy loiyó de. Australia decót aiccó. Eçé bazi zoutuk dibolla kiyáttu thiañ asé né? Mouloi ókkole foijjonto zoutuk lode, astagfirullah. Ó Allah, ó Allah, keyamotor ki nomuna? Nam diyé de mouloi, foredde kuruta zubba, biya goríbar sóto urottú, hóde añáre dui thikil cúna no dibo né? Añáre ek thikil no dibo né? Ítarar mazé, ítarattú añáre hoón no dibo né? Afsus, terfalor tole. Terfalor tole bazi ól, ói alem ól, fottekkán zaigat zoutukor somporke waz goró, zoutuk birodita goró. Kiyá zoutuk loibolla tuáñrattú ki asé? Tuñí yó terfalor tole, zerfa biya goró de ítara ó terfalor tole. Terfailla beggún, terfailla, terfaillattu hoilla thiañ loito. Eçé terfalor tole ki asé dibolla? Hoódde recóm, NGO ttu. Atikká utikká bái uggúa duwá Dubai asé honíkkattu. A ekkená gorí sohozogita goillé gorér. Házar házar maiyafuain tuáñrar zoutokor obábe biya di no faredde. Uún beggúnor obicap. Añí minare hoóidde Kúdake kosom, tuáñrar Rohingya zatir alemor uore foribó gozob. Uún gozobi alem, gozobi alem, gozobi moloi asé. Kemfot dindar, forhézgar, muttaki alemó asé. Uúnor sóngka hom. Ítararé maincé no siné. Eçé ói ze fanir mazé zuún dhoóñr dhoóñr mas asé, uún bicí tole táke, dehá no za. Ar zuún fuçí mas uún seçer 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 goré dé, uún fanir uore dehá za. Yá tuáñrattú zuún alem ulama suçúr saçúr sañdabas, dhandabas, baáttu sañda gorí há, uún fanir uore soçor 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 goré dé uún dehá zadde. Asól zuún gobír alem tuáñra uún no dekór. Te añí hoóidde zará soçor soçor gorér ítarar hoóir. Er modde osóngko maiyafuain ziín dalalor átor mazé zulumor cíkar óiye. Eilla asé, maiyafua íba Malaysia zaite de 1 mac, 1.5 mac, 1.5 mac foijjonto buçor mazé, buçor tole golai golai óre, zuún honno honno rum asé, uúnot dalal ókkole zena goijjé. Maiyafua íba Malaysia foóñsite foóñsite íbattú cómoi giyói. Nizor zamai zibar lage íbare hoódde, "Tui añáre ki faiba? Añáre to ze dalalor átot tuli diyíla, íte to añáre Malaysia foóñsa foijjonto zena goijjé de, añár feçot baiccá ói giyói. To tui añár loi ki cóngsar goríba?" En hoói Malaysia zai fáñci háiye de maiyafuaindor hóboró añáttu asé. Añáre hoóiye, onéke guzori hañdi hañdi, "Bazi, añár bou mori giyói." Kiyá moijjé de? Hoódde, "Añí hamottú aite aite fáñci hái félaiyi." Kiyá? Ze dalalor átot mazé diyóre anní, dalal íbaye Malaysia aiyé foijjonto zena goijjé de. Ó, iín keén beta, keén bedona. Iín beggúnor azab, iín beggúnor gozob, kiyamotor din tuáñrar uore foribó. Etollá tuáñra ehón alem ókkole fotiti mosjidor mazé zoutok birodí waz goró, koumoré zoutokottú dúri loi aiyó, zoutok loddinottú dúri loi aiyó, zoutokor azabe, zoutokor gozobe tuáñra dec firi no for. Tuáñrattú ehón proyozon nizor decólla hañdon. Te aziya dec nái dé, zaga nái dé, don doulot nái dé, ene zoutok di no farodde. Ó zoutok lubi hodún asé de, tor fet olaya, un zoutok kúñze dúnore fet borai zoutok dibálla, sompot nái de none. Etolla sompot ín orzon goró goi, decót zogói. Decót zai zodi dec ín loi faro, ére ket kamar beggín goille, ei jahannami dhur hodún asé de zoutok kúñze de, dhulaiye olore di fariba. Tarfore ekka decán loba azi. Afsos lage, sókor faní zagói, oneke hañde, osóijjo lage. Zoutok bondo goró. Ebar aiyó mazi, kemfot mazi hodún nái, ude fan háibo dite. Namaz nái, dua nái, kissú nái, no gazakur, no tabletkur, noóile tablet biyari, ére mazi hono abar beggún háraf no, dua sairgua bála asé. Kintu hárafor songkya beci. Ére mazi ókkol uno de tablet biyari gorédde. Íte mazir daitto ekkán fai, razar daitto fai fán. Afsos, nizor decór sinta uddú nái. Uitar bisar gorí 2 thiañ, uitar bisar gorí 6 thiañ, uitar tabletor bisar gorí 9 thiañ, uitar tablet besa gorédde ére. Noó sar, íte ín no goró sar. En hoi CIC re sufaric goittó zadde 2 thiañ, ín háite háite e mazi hodúne jahannami mazi óigiye, jahannami mazi. Mazi unor ham ki? Hoicca fuaindóre buzáiyore nizor decót fathái dise na bazi. Tóra zasé na.